Лаҵарамза 27-28 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ахыбраҿы имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсны жәлар рартист Шьалуа Ҷыф-иԥа Гыцба иқәыргыламҭа «Мшаԥаҽны» захьӡу аспектакль. Саҭоумҵан, схәыҷы, саҭоумҵан. Ара шәааи, уара, шәҩыџьагьы! Ара шәааи, сҳәеит! Абыржәыҵәҟьа сабжа шәныланы шәдәықәла! Абыржәыҵәҟьа! Ари ҳаибашьра ашьҭахь, хәбаҟа, фбаҟа шықәса анҵы ашьҭахь, уанӡагьы игәы иалан ҳәа рҭахума, еснагь ҳаицын. Уара абри иахьатәи ҳаамҭа ҳазҭагылоу, иҳәеит, ақәҿырҭӡом. Даара ахьаақәа сацәырнагеит, иҳәеит. Аибашьра еибашьроуп, уи атәы хазуп, аха аибашьра ашьҭахь абриаҟара аамҭа цахьеит, иҳәеит. Аӡәгьы ақәҿиҭӡом. Ҿызҭуагьы иахьатәи ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа аӡәгьы дахаҵгылаӡом, аӡәгьы далацәажәаӡом. Угәы ишԥаанаго, ацаҵа? Хымԥада, атеатр ахаҿра аарԥшраҿы хадара ауеит атеатр арепертуар. Уи аус аҿы атеатр аколлектив ҷыдала иацклаԥшуеит аԥхьаҟа аус здырулараны иҟоу аспектакль, издыргало ахәаԥшҩы изы актуалра ахьынӡамоу, абарҭқәа зегьы ара ирзааҭгылоит. Аус ҳацын. Лхаҵа дыршьит, лыҷкәын дырхәит, луаҭах ҩынтә идырԥхьеит. Аулафахәы ҳәа илоуа капеикак акәхап. Абыржә аабыкьа еиҭах луаҭах иныҩналан, идыркшеит. Нҵәазшәа ахьы иашьны ианырымба дырхәахәон. Даараӡа угәы унархьуеит. Иахьа ҳакәша-мыкәша ақыҭақәа рҿоума, ақалақь аҿоума, аҭаацәа хазынақәа рҿоума, абас еиԥш арыцҳарақәа ахьыҟоу даараӡа ирацәоуп. Унеишь-уааишь ҳәа зырҳәо ауаҩы ихшара ҽакала рхы анымҩаԥырго, аб дандырԥхашьо. Абри уа ҟамларц азыҳәан, абри трибунаҵас атеатр, театргьы зызку ажәлар рхаҿсахьа дзырбоми, трибунаҵас иҟаҳҵар ҳҭаххеит, арежиссиоргьы убас иҭаххеит, ҳаргьы убас иаҳҭаххеит, ажәлар шәыхдырра шәхаҿы иаажәг, ҳазҭагылоу аамҭа зеиԥшроу, ԥсуаҵас аԥсуара еиҳау азакәан ааӡам адунеи аҿы ҳа ҳзыҳәан. Абри шәықәнаҟәа аҳәарц азы абри уа лозунгҵас ишьҭаҳхит. Ҳаамҭазы актуалра змоу аспектакль «Амшаԥаҽны» ҳтәылаҿы раԥхьа ахәаԥшҩы идгалан 25 шықәса раԥхьа. Усҟан ари атема шьҭихит аԥсуа акинорежиссиор Михаил Мархолиа. Уи аус аҿы ацхыраарагьы ирҭеит иҩызцәа Леуа Арнауҭи Шьалуа Гыцбеи. Ишысҳәеит, убри атема сара уареи сареи иахьа деибаҳамҳәаӡацт. Аха уара угәы шаҟа иалоу аҟара еиҳаны сгәы иалоуп ҳәа уасҳәар узеиҭахыз, сҳәеит, акы азутәуп. Иҟоу удыруеи, Анас? Уаргьы уазхәыцла, иҳәеит. Хсалагьы уара удагьы аҭагылазаашьа зыҟалаӡом, сара сықәгәыӷуеит, иҳәеит. Убри атема наброск хәыҷыкгьы ҟасҵахьеит, иҳәеит. Арнауҭ жәеинраалақәак иҩуагьы уны, джурналистын. Абни ҩызас дышьҭыхын диманы, нас аурысшәа бзианы идыруан, егьиуаны, ҭоурыхқәа идыруан азыҳәаны, абри сареи исааҩыр сҭахуп, асценари, иҳәеит, акино алсхыр сҭахуп. Хара аԥшра змам аԥсымҭәреи аҳарамреи зцәаҩоу ауаа, аха уи аҭаацәараҿы ламысла ԥсуа ҵасла иааӡоу аԥсуа хаҵа аԥхьаҟа дзықәгәыӷуа ихшара ибӷа нҭырҵәо, абарҭқәа зегьы иргәылгоуп аспектакль аҿы иарбоу атема. Ԥшӡала иахааит саб, ԥшӡала! Аспектакль «Мшаԥ»-аҽны ақәыргылараҿы уи арежиссиор, ақәыргылаҩ, Аԥсны жәлар рартист Шьалуа Гыцба ацхыраара ирҭеит асахьаҭыхҩы, ақәыргылаҩ Гари Дачиа, аиҭага, Аԥсны жәлар рартист Софа Гәымааԥҳа, аспектакль музыкала еиқәиршәеит Алиас Аҩӡба, аб ироль наигӡеит Аслан Анқәаб. Иаабац аԥсуа хаҵа, зажәа цәгьоу, зыламыс ыҟоу, зыпату иҟоу уаҩуп ҳәа усоуп ахаҿсахьа ианубало, аха хәыҷык уазхәыцыр, иаарҵауланы иара убри ихаҿсахьа, аб ихаҿсахьа иаарԥшуп, иара уаҩытәыҩсаны даарԥшуп хымԥада, аха иадҳәалоу убри ахаҿсахьа иахьатәи аамҭазы иаҳцәыбжьахо абри ҳаԥсуара, ҳҭагылазаашьа, уаҵәтәи ҳԥеиԥш, ҳамш, аҿарацәа ирзынҳажьуа, идҳарбо, аԥсуара иалааӡатәуп, убри иҳацәыбжьахоит иахьа, хымԥада, убри ихаҿсахьа убас иаҳа иадҳәалоуп, иаарԥшуп ҳәа сгәы иаанагоит иара автор ҵакыс инаигӡоз сгәаанагарала иуҳәозар. 2014 шықәса рзы иаԥҵаз аҿар ртеатр аԥсуа хәаԥшҩы идыргалахьеит имаҷымкәа аспектакльқәа. Идырҳаит ахәаԥшцәа, уи аамҭа иалагӡаны акыр ибеиахеит атеатр арепертуар, иара убас актиорцәа рҟазарагьы. Ԥеиԥш бзиа амоуп аҿар еидызкыло атеатр. Нас ирзеиӷьаҳшьап аԥхьаҟагьы ақәҿиара дуқәа. Фаина Матуаԥҳа, Степан Мартиросиан, Абаза канал азы.